Więc kiedy jest środek nocy, kiedy jestem skrajnie zmęczony, niewyspany, to jest najlepszy znak, że właśnie przyszła pora na nocnego vloga. Więc zapraszam na szybką czołóweczkę, a potem gadanko. Dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie w kolejną niedzielę, w kolejny niedzielny wieczór, w kolejnej edycji nocnego vloga. Właśnie przejeżdżam przez Łódź, jest jakaś pierwsza chyba. Jest trochę głośno, bo to jest samo centrum. Mam nadzieję, że jakoś za bardzo Wam to nie będzie przeszkadzać. Ale chciałbym, żebyśmy, tak jak to zawsze w nocnych vlogach, chociaż trochę poważniejszego gadania uskutecznili. Więc zapraszam na kolejny odcinek. Otóż, moi drodzy, tym razem będzie taki temat, który domaga się prawdopodobnie 168 odcinków. Wiem, że mówię tak prawie przy każdym vlogu, ale to jest temat naprawdę rzeka, temat, który też nie ma jakiegoś takiego ujednolicenia w takim sensie obowiązującego na wszystkich ludzi, bo to u każdego pewnie sytuacja jest trochę inna. Dlaczego? Przepraszam, bo się trochę plączę, już tłumaczę. Chciałbym dzisiaj powiedzieć trochę o przebaczeniu, w sensie o tym, co to jest przebaczenie. Sytuacja z tym tematem jest o tyle trudna, że sytuacji przebaczenia jest bardzo wiele, w sensie różnych sytuacji. Dlatego, że zupełnie czym innym jest przebaczenie, że tak powiem, po fakcie, kiedy już się coś dokonało i kiedy jakby patrzymy w przeszłość. Zupełnie czymś innym jest przebaczenie względem jakiejś krzywdy, która się dzieje na bieżąco. Zupełnie czymś innym jest przebaczenie, gdzie ktoś prosi o przebaczenie. Zupełnie czymś innym, kiedy ktoś nie prosi. Ale dzisiaj chciałbym tak naprawdę o jednej, w ogóle myślę o jakiejś takiej podstawowej zasadzie. Ona ma oczywiście swoje niuanse i wiem, że do każdej sytuacji nie będzie pasowała, ale o jednej podstawowej zasadzie, jakby czym jest przebaczenie i na czym ono polega. Otóż, moi drodzy, po pierwsze, koniecznie trzeba sobie uświadomić, że przebaczenie to nie są uczucia. Przebaczenie to nie jest taki moment, jakiego my bardzo często oczekujemy, czyli żeby wreszcie wszystkie te złe emocje, te złe myśli, złe stany, które w nas są, żeby odeszły, żeby już ich nie było. Przebaczenie nie jest czymś takim. Przebaczenie to nie jest po prostu taka ulga. Oczywiście może się zdarzyć w przebaczeniu takie coś, ale to nie jest wyznacznik tego, czy ja komuś przebaczam, czy nie. I myślę, że to jest coś, jakby, z czym naprawdę warto zerwać, dlatego że bardzo wielu ludzi czeka po prostu latami w nieskończoność na to, żeby im się emocje skończyły, na to, żeby różne doznane krzywdy przestały być już jątrzące, żeby rzeczy, które się wydarzyły, już nie jakoś tam bolały, nie ropiały. To jest czasem oczekiwanie naprawdę w nieskończoność i my wcale tego nie musimy jakby zrobić, na to nie trzeba czekać. Natomiast czym w takim razie jest przebaczenie? I to jest ta główna, podstawowa zasada, o której chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Moi drodzy, przebaczenie to jest pozwolenie na to, żeby ten człowiek odszedł, że tak powiem, bez sprawiedliwości. Już mówię. Na czym polega jakby generalna zasada przebaczenia, która nam się wydaje, że powinna obowiązywać? Chodzi o to, że jeżeli ktoś wyrządził jakąś krzywdę, no to powinno być tak, że on potem przychodzi, prosi o przebaczenie, najlepiej jeszcze naprawia tą krzywdę. No i wtedy oczywiście może być to trudne, ale my decydujemy się na taki gest pojednania, zostaje, że tak powiem, sprawiedliwości staje się zadość. Ewentualnie, no właśnie, jeżeli ktoś nie chce przebaczyć, no to dosięga go w jakiś inny sposób sprawiedliwość i on dostaje stosowną karę w związku z tym, co nam zrobił. Otóż uwaga, przebaczenie polega na tym, że odpuszczamy tą sprawiedliwość. I ja wiem, jak to brzmi. Wiem, jak to brzmi, kiedy doznajemy czegoś bardzo niedobrego, kiedy ktoś nas skrzywdził, a ja Ci teraz mówię, że tak powiem, pozwól, żeby w związku z tym ten ktoś nie doznał, nie wiem, żadnej szkody, żeby nie musiał tego odpokutować, żeby nie musiał tego naprawić. Ja tego nie mówię. Ja mówię tylko tyle, że Ty nie jesteś tym, który ma tę sprawiedliwość wyznaczyć. Otóż, moi drodzy, przebaczenie polega na tym, że Ty, czyli ta osoba, która została skrzywdzona, ta osoba, względem której wyrządzono jakąś krzywdę, że tak powiem, pozbawia się prawa do tego, żeby oczekiwać sprawiedliwości. Czyli przebaczenie polega na tym, że zostawiasz to Panu Bogu. Obrazując to jakimś przykładem, mam taką sytuację na przykład z jednym z moich braci, który naprawdę wyrządził mi ogromną krzywdę. W sensie
oczernił mnie w niewiarygodny sposób. Nagadał na mnie takich rzeczy, które naprawdę nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Ja mam bardzo wiele rzeczy, które można mi zarzucić, ale akurat te, które ten brat wymyślił, nie miały nic wspólnego z rzeczywistością. W związku z tym też jakby przez pewien czas miałem naprawdę bardzo pod górkę i w zakonie, i wśród braci i tak dalej, i tak dalej. I ten brat nigdy, że tak powiem, nie stanął w pozycji takiej świadomości, że zrobił coś źle. Zresztą do dzisiaj tak o mnie gdzieś tam mówi. Otóż przebaczenie z mojej strony w tej sytuacji polegało na tym, że ja w pewnym momencie, to oczywiście był bardzo długi proces, ale w pewnym momencie pozwoliłem mu odejść. Pozwoliłem mu odejść, nie oczekując, że on to naprawi, że on tą krzywdę, którą wyrządził, jakoś ją odkręci, jakoś spróbuje, nie wiem, powiedzieć prawdę, przeprosić mnie i tak dalej. Nie. I słuchajcie, to jest rzecz, która niezwykle uwalnia. Co ona sprawia? Ona sprawia, że oddajesz tego człowieka w ręce Pana Boga. Oddajesz tego człowieka w ręce najsprawiedliwszego sędziego świata, nie oszukujmy się, takiego, który sądzi miłością. I dlatego my się tego trochę boimy, bo my się boimy, a co jak mu Pan Bóg przebaczy? To jest słynna historia Jonasza, który nie chciał, żeby się nawrócili Niniwici, dlatego że był przekonany właśnie, że jak się nawrócą, to Pan Bóg im wybaczy. No i tak się w ogóle stało. I dlatego to jest tak trudne. My jakby jesteśmy przekonani, że ta sprawiedliwość się musi dokonać, że tak powiem, według naszych miar, według naszych myśli, według naszych kryteriów. Że tak powiem, Pan Bóg sobie tutaj nie poradzi. Otóż jeśli chcesz komuś przebaczyć, jeśli chcesz, że tak powiem, zacząć pewien proces przebaczania, to musi to właśnie polegać na tym, że oddajesz w ręce Pana Boga tego człowieka i krzywdę, którą Ci wyrządził, nie domagasz się sprawiedliwości, nie domagasz się naprawienia krzywdy. Ja wiem, jak to wszystko brzmi, ale pozwalasz na to, żeby to Pan Bóg to zrobił. Wiem, jakie to jest trudne, dlatego że wtedy, kiedy się jest skrzywdzonym, to jest ostatnia rzecz, którą chce się zrobić. To jest właśnie uwolnienie się od tego, kto Cię krzywdzi. Wbrew pozorom to oczekiwanie tej naprawy, tego takiego dojścia do sprawiedliwości jest czymś, co Cię więzi z tym człowiekiem, co nieustannie trzyma Cię pewnym łańcuchem z nim i dopóki, że tak powiem, on tego nie zrobi, co Ty oczekujesz, że on powinien zrobić, to jesteś z nim związany. I to jest właśnie niewola nieprzebaczenia. To nie ma nic wspólnego, bo chciałbym być dobrze zrozumiany, z jakimkolwiek, nie wiem, przyzwoleniem na zło, z jakimkolwiek mówieniem, to, co ten człowiek robi, niech tak robi, ja nic do tego nie mam. To nie o to chodzi. Tylko kiedy wyrządzi się krzywda, kiedy wyrządzi się zło, to nie dochodzimy swego. I kochani, wiem, że to trudne. Wiem, że to, co dzisiaj mówię, to jest naprawdę bardzo trudne, ale to jest początek wszelkiego przebaczenia. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić jeszcze kilka odcinków o tym przebaczeniu, gdzieś tam pewnie za jakiś czas, żeby jeszcze dopełnić to innymi rzeczami. Ale od tej rzeczy trzeba zacząć. Uwolnij swojego krzywdziciela od wymagań względem niego. Uwolnij tego, kto zrobił względem Ciebie krzywdę, od sprawiedliwości, której wymagasz. I nie chodzi o to, że ona ma się nie dokonać, tylko oddaj ją w ręce Panu Bogu. On naprawdę się o to zatroszczy. On wie, co z tym zrobić. On najlepiej i jedyny wie, co z tym zrobić. Tylko On zna Twoje serce i serce tej drugiej osoby. Tylko Pan Bóg wie, jak to właściwie osądzić. Więc nie stawiajmy się w miejscu i w roli Pana Boga, tylko pozwólmy, żeby On to zrobił. Gdyby tak było, byłoby to coś absolutnie przepięknego. Słuchajcie, ten świat po prostu zginął bez kobiet. Właśnie jakaś taka parka przechodziła i chłopak był jakiś taki pijany i jakiś taki kark. I już do mnie szedł, po prostu coś tam z mordem, już na mnie krzyczał. A dziewczyna do niego, zostaw go, na pewno coś dobrego i fajnego robi. No i poszli. No słuchajcie, po prostu dziewczyny, jesteście gigantyczne. Pozdrawiam, dobrej nocy, pa!